Troðið var út úr dyrum á Iðnó í dag þar sem fram fór opinn borgarafundur stöðu þjóðarinnar. Þar krafðist fólk kosninga. Íslensk stjórnvöld hafa óskað eftir láni frá Kínverjum en ekki fengið formleg svör, Sólveig Bergmann. Boða var til fundarins til að fólk gæti fengið svör frá ráðamönnum milliliða laust. Stjórnmálaflokkarnir sendu allir í fulltrúa en hvorki ráðherrar né bankastjórar mættu. Ég fekk að vita það í gær að Geir nokkur Horti, hann með norskan hernaðarráðgjafa, sér til halds og traust í dag. Gott að blessa með það, Nú ég farin að skilja þetta sko. Því að það neyðar áætlu NATO í gangi á Íslandi sem þýðir auðvitað top secret. Þess vegna fáum við ekki að vita neitt. Ég finn óbragðið í munnunum á mér allan daginn og þegar ég fer að sofa þá við skítur í eyrunum á mér. Og hver ábyrgur fyrir þessu? Það eru auðvitað stjórnvöld sem að halda okkur stöðugt í skuggann. Lán til starfsfólks að geti yfirtekið rekstu fyrirtækjana hefur reynst meira atvinnuskapandi en að láta einn aðila eins og Jón Ásgeir kaupa upp fyrirtæki og sameina þeim öðrum. Jóhanna félagsmálaráðherra, þinn tími núna. Gríptu tækifærið og afnefndu verðtryggingu á lánum til almennings. Takk. Björgólfur, þetta kaupæði sem hún sagði í mokkanum að hefði runnið alla Íslendinga, ég kannast ekki við það. Ég á ekki sumarhús eða hjólís eða jeppa. Björgólfur, ég keypti mér aldrei flatskjá, ég á ekki einu sinni sjónvarp. Ég á reyndar örbylgjófn, þú nefndir hann samt ekki. Áramótaheiti mitt, Björgólfur, áramótaheiti mitt var að reyna að skilja peninga. Ég fór á námskeið og lærði stýrivext og EFI og spákaupmennsku og lánsæfisingun og skortstöð og skortsölu vísitölu verðtryggingu og ég reyndi að spyrja eins mikið og ég gat og alltaf létu menni sem þeir væri með alltaf hreinu en gátu samt ekkert útskýrt. Björgólfur, maður talar ekki skýrar en maður hugsar. Matadórið ykkar var alltof flókið. Svo flókið að það kunni engin reglurnar og svo asnalegt að allir töpuðu og nú þarf ég að borga. Aftur. Fólk í salnum spurði meðal annars af hverju auðmenn eigi enn eignir sínar, húsa og bíla þótt fyrirtækja þeirra fari í þrot á meðan almenningu sjái fram og að missa allt sitt. Af hverju sömu menn séu enn í lykilstöðum viðskiptabankana eftir ríkisvæðingu, af hverju ekki sé búið að afnema eftirlauna frumvarp ráðamanna og af hverju verkalýðsfélögin leið ekki mótmæli. Háværust var krafan kosningar. Fyrr í dag var haldinn fjölmennur borgarafundur í Iðnó þar sem hart var deilt á stjórnvöld fyrir ástandi sem nú komið upp í efnahagsmálum þjóðarinnar. Öllum formönnum stjórnmálaflokkana á Alþingi var boðið að þennan fundi í Iðnó en aðeins tveir slíkir létu sjá sig, Ómar Ragnarsson frá Íslandshreyfingunni og Steingrímur J. Sigfússon frá Vinstri grænum. Varaformenn Framsóknar og Samfylkingar mættu hins vegar ásamt fleirum. Rétt eins og þegar síðast var fundað í Iðnó var fullt út úr dyrum og mikill hiti í fólki vegna efnahags ástandsins, orsaka bankahrunsins og viðbragða stjórnvalda að undanförnu. Fundarmenn komu fram með harða gagnrýni á ríkisstjórnina, krafa fundar manna var skýr skilaboð frá stjórnvöldum og kröfðust þeir milliliðalausra svara frá stjórnmálamönnum. Frumherendur á fundinum voru Lilja Mósesdóttir hagfræðingur, Pétur Tyrfingsson sálfræðingur, Ingólfur H. Ingólfsson fjármálaráðgjafi og Halla Gunnarsdóttir blaðamaður.